Enot ka, malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Webes, pitsa 14, kan bulan Oktubre, taon 2021. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning sa pag-ulay-ulay kan mga napapanaw na tema ngunyan aldaw na Webes. Pag-resibi kan mga report tali sa mga karonda. Sa mo yung mga partner digdi, yaon si Engineer Charlie Buena Obra sa lado technical. Si Tony Saison, matik na, Tony Saison. Pormadong pati si Tony Saison, karoman sana air ang titindugon. Si station manager, yaon man sa opisina, si Ma'am Kayla Legacion Valdez, ang samang finance manager. Sa transmitter site, Joanner Divilla. Yaon man duman sa to yung PSG, si Aldrina Orlanda. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. ma-celebrate man kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary sendo. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta po. Likay-likay manggiraray kita ngunyan, Dahil na magpara okasyon, nakadakol bisita. Taag ko pakita ki COVID-19 pandemic. Mga tugang antes kan sa tuyang mga pag-uurlay-ulayan, iralaw ko lang po ining mga hanap buhay ta sa lawgang programa. Ang nang ginastos mi naman sa siya, na-stroke, may nagputok na sa payo niya. Sabi kang doktor, pag naka-recover ang aki ko, pwede siyang magbalik sa normal. Pero sa ngunyan, nagmumuklat lang ang saro niyang mata, di sa bandang dai na inoperahan. Di sa inoperahan, ang mata niya dai nagmumuklat. Naghihiro-hiro man ang kamot sa good. Bitis niya, dikit-dikit, tapos therapy.
ningon niya, talagang kaikuhan mi talaga ng dagdag na ano, kaya nag-try kita duman, kika pertita. Aram ko man, nagtatao man siya ng assistance. Natanan ako ng 20,000 kang kapwerte. Takulaon ining tabang. Sa ingkaman mako ang manya ng 20,000. Si Congressman El Rey Villapuerte, saka ki Governor Mix Villapuerte, asin sa sayang tugang na si Luigi Villapuerte. Dakulaon ko pong pinapasalamat kang nagrani ako. Dahil man sinda nagruaduhan na tabangan ako. Standby lang po sa tuyang programa. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenyo, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, si Jeff Besenyo. Nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padagos siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. Kagawad Greg Pontanal, ang sa tuyang mo botohan para sa kauswagan. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Bali... 9:41 in the morning.
Mga tugang, sa liwat po, good morning sa Gabusyato mga parantabay. Ini pong mga pigurlay-ulayan baga na naman digdi kadakol-dakol sa Rinconada, sa probinsya po ng Camarines Sur. Saro na dyan ining virtual annual meeting kan Kasuray ko 3 na sinasabing mahagad ng 20 pesos sa mga member consumer para maging buffer da po kan Kasuray ko 3. Ang problema po, taan mga re-repairon, mga gastusan na pagpairahay kan mga linya kang kuryente, inaagadan po ng 20 pesos na share o heras sa tuyang mga member consumers. Nasa panahon na ini kan COVID-19 pandemic, paggastusan na ang pigo-urlayan, garo ano ang mga tao, garo na napupungot sa totoo lang. Ano man po kay yan pati man yung problema man kan Kasuray ko 3, intiro man na ipinapasa sa mga member consumers na nagkukonsumo na nga ni, nagbabayad na nga ni kan konsumo, may penalty na kamong hinahagad, may interest na pigahagad, may reconnection na pigahagad, puro na sa nabagahagad. Intiro ng pigkakastigo sa tuya pong mga member consumers kan Kasuray ko 3 na igwabaga kitang inaapod na na management, may board na dapat mag-isip-isip, mag-urupuro kung napapanahon na magparasisingil kita ng karagdagan ang 20 pesos sa mga nagtitios po na arog ta. Dako lang bagay na makabakal kitang balaw para panira. Tapos sa bulanan pala na pagsingil sa to kang Kasuray ko 3, may patong na 20 pesos ta kumo garo share ta sa mga magiging buffer kang Kasuray ko 3. Na kung may mga gagastusan sinda sa linya, repair na mga transformer, TBA kung ano pa, na maaribay ng poste o linya. Gabos pala na member consumer, saragada ng tika 20 pesos, kung pirang thousands ang member ka ni, didamot yan. Nagrahin na nindo, kami pala ng mga member consumers, iyo man ang kinakastigo nindo. Oh. Kaya nga ni, gawa na nga ni, kitang kung ano-anong naglaba na bagang bill, pati mga iinda tayo. Kung naarog bang kanian management, mas maray pa talagang magkaigo kita digding renewable energy sa Rinconada area, asin magkaigo talaga ng ka-competition lugod ang Kasuray ko 3. Dapat lugod makalaog na ining Bicolite and Power Corporation. Tangarig magbaba po ang pigbabayaran tang konsumo sa kuryente. Asin no power interruption, no brownout. Nakasupog baga na ang serbisyo kan Kasuray ko 3. Minsan paboro brownout, may schedule na nga ng paboro brownout, may mga schedule pang paboro brownout, na inguha pa nindo na agadan ng 20 pesos sa kada bulan na sisingilon sa konsumo na dagdag pa ni sa pasanon kan mga tao. Ano naman tayo? Kaya mga pudan daw kita sa mga opisyal takan na gobyerno, baka lamang pwedeng sagangon nindong mga mayor. Sawayo nindo ang management na ni kang Kasuray ko 3, mga mayor, mga sanggunian na bayan, panglunsod. Sawayo nindo management na ni kang Kasuray ko 3, tanin ta, gusto pala nindang magkaigwanin savings or buffer para may bubot-buto na pirak sa mga gastusan ninda sa mga pagpa-repair, kan linya, materyales kung ano pa. Sa tuya ipapasa ng mga member consumers. Sobra namang gayod. Igwa na nga ng multa, penalty. Pag dahi ka makabayad on time, sa due date, may interest na, may multa pa, may penalty pa. Ano pa? May 20 pesos pa nga haga doon. Pero sobra naman po ini.
O china-challenge taman ngo niyan ang mga mayor na nakaturukaw sa Rinconada area. China-challenge taman ang mga vice mayor na nakaturukaw sa Rinconada. Mga sanggunian bayan, asin mga sanggunian panlunsod. Ano man lamang ang sendong magiginibo para sawayon. Ining planong ini kan Kasuray Country Management. Dahil napag-urulayan dahil sa ginibong virtual annual meeting. Nagaano man po, pangapudanan taman po. Kung pwede man kitang matabangan digdi ni Congresswoman Josal Portono, kan Rinconada area. Na kung pwede, sawayon man ining bagay na ini, sarupan ni sa madagdag sa problema kan sa tuya pong mga member consumer. Garo nagasoro sa abit ang busis ko. Saro man ini yung tubig na buwa man na ini. Kung dahi pa sinaway, dahi pa pig pugulan ni Mayor Persimbulan kan nabuha, ipapasa man kani yung management man kan tubig na buwa ang 12% value added tax sa indang mga customer. Grabe baga po ining pagkastigong ini. Nasabi ni Mayor Persimbulan dahi pa napapanahon sa panahon na ining nag-aatubang kita sa COVID-19 pandemic. Ni dahi nga ni kamo nagpapod ni sarong pagdangog or public hearing. Dahi nga ni kumbaga sa dahi nga ni nindo napapakaray ang serbisyo nindo. Kaya dapat pakarayon ngo na nindo, sabi ni Mayor Persimbulan, pakarayon ngo na nindo tubig na buwa ang sa indong serbisyo. Bago kamo kupa-kupa magkumahog sa pagpasa kan 12% value added tax sa indong mga customer. Sobra naman po ini yung gibo nindo eh. Manner negosyo pa lang kamo mga private corporation nindo na Tubig Pilipinas. Malaog-laog pa lang kamo sa mga joint venture para kastiguhon ang mga member consumers or customer nindo. Diyan po sa party ka na buwa Camarinesor. Ang problema kaya dyan, ano tamayong naginibo ang board saka ang general manager dyan dati, saka ang sanggunian bayan na kanabuwa, magin ang local government unit kanabuwa, kan maglaog pa sana o magprobar na magkaigwaning joint venture, ang dating Nabuwa Water District, saka po ining Tubig Pilipinas. Nakadakol pala ng lugod, magiging problema. Dahil dagdag po sa paasano na naman, kan sa indong mga customer dyan, ang ipapasang 12% value added tax. Ngunyan na ma-eleksyon, nasaway ni Mayor. Kaya pasalamatan ta si Mayor. Paano po? Kung after election, ini masaway ni Mayor Persimbulan asin i-imponer kan management kan tubig na buwa ang pagpasa ng 12% value added tax sa mga member consumers o sa mga customer ninda. Di ba? Bakong dagdag na naman iniyo po sa paasano ni Juan de la Cruz. Parehas na gayo digdi. Sa prime water, na mayo man lamang ginibong pagsaway, pagkontra ang mga local government officials. Pon sa mayor, vice mayor, mga sanggunian panglunsod members. Magin ang board of directors kan panahon. Magin ang chairman of the board. Magin ang general manager dati na nag-uruyon para magkaigwa ng joint venture. O anong nangyari? Pag joint venture, naglagdag po lugodan sa tuyang pigbabayaran monthly, kan sa tuyang konsumo sa water district, ini pong prime water, nagbibinta sinda sa tuya ng tubig, nagpapabakal sinda sa tuya ng tubig, pigpapatungan pa kita ng 12% value added tax. Pag dahil pa kita makabayad on time or sa due date, pag nakalampas kita magbayad, baad may pinalidad pa kita. Pag naputulan pa kita nin supply, mabayad pa kita ng reconnection fee. Sobra naman po gayod ang pasakit na ini. Sobra ng pagkastigo ini sa mga member consumers, sa mga customer kan prime water, kan Tubig Pilipinas, kan Tubig na buwa, magin kan Kasuray Country. Dahil panahon na nga kita kan pandemic, pigpaparap pagabatan pa man doon gastuson ang sa tuyang mga kababayan, por Diyos y por santo kamo. Manang negosyo pa lang kamo. Dahil nindo kayang bayaran sa BIR ang 12% value added tax na dapat kamo kaya nan magbayad. Tagusto pa nindong iparasa sa indong mga customer. Kaya mas maray ko na magkaigwa kita ng competitive
prices, healthy price kung ikwa kitang mga kompetensyang mga ang negosyo, kuryente sa katubig, digdi po sa partikan Rinconada area. Nangarig may pagpilian talaga kita. Sa day kita kakastiguhon sa mga bayaran, sa kung ano-anong mga dagdag pasanong ka na sa tuya po nga tigbabayaran sa senda. Ay grabe naman ini pong gibong ini kan na iba niya to. Magin ang sa tuyang gobyerno dahil man lamang magsakripisyo para pababaon lamang ang 12% value added tax sa mga petroleum products. Ay Diyos ko tayo, ano na tayo Diyos ko? Magbakal ka ngunyan ni LPG, may 12% VAT. Magbakal ka ning bulong sa mga drugstore, 12% value added tax. Magkarga ka ning gasolina, may 12% value added tax. Puro baga pagpasa sa tuya. Ginigibo pa kang BIR na collector agent or collection agent ining mga negosyanteng ini para sa sendang karahayan. Pero ang mga taong namamanuan, ang mga taxpayer, iyon ang naririmati, lugmok na maray. Kaya grabe po ang nagtitiyo sa mga panahon na ini. Pero ang mga serbisyo, palpak man. O mala dyan, dahil na nagkasurupog, mahagad-agad nin ipapasa ang 12% value added tax, ang serbisyo kan na tubig na buha, puro man reklamo. Masupog bagang mapasa ka mo kan 12% value added tax sa mga customer nindo, ang serbisyo nga nindo, puro katuyawan. Ano na tayo, Diyos ko? Pabotan ko daw ng congratulations si the Governor Mix Villaferte and Ma'am Rachel Peters Villaferte dahil mami na sinda, daddy na, bagong post na nahiling ko, big post ni Gubmix, ang sa iyindang primerong aki, napaka-healthy, napakagandang bata, baby girl. So, congratulations, Miss Tisang Mariano. Congratulations po sa Endo Tabi na mag-agom Gubmix and Ma'am Rachel. Napaka-ganda, napaka-cute na baby girl ang sa endang primerong aki. Okay, sa mga Facebook Live viewers, tama, good morning Tabi sa Endo. Anong pitsangon yan? 12, kita? Naka-live kita pare? Bilihan ko daw kung naka-live kita sa Facebook Live ta. Pizza 14. Ayan. Si Hermanang Maureen Medroso and Monica Perique also watching. Mga Hermana, thank you. Good morning, Sis Monica Perique. Thank you sa pagbati sa amin. Love you, sis. O, yan. Si Riman, si Jiminay Prestado Bungay Salva, nag-watching. Si Tonit Baldos, good morning. Sir Joey Lim, have a nice day po sa lahat ng mga nag-watching. At nakikinig sa iyong programa. Thank you so much po, Ma'am Tonit Baldos. Si Riman, si Mr. Rosie Alvaro Borromeo, also watching. Marina Aldao. Sir Joey Lim. Thank you so much po sa pag-antabay, pag-dangog. Gaan sa tuyang programa, Mr. Rosie Alvaro Borromeo. Salamat kay Ma'am Tonit Baldos sa pag-share kan sa kuyang programa. Sharing man Hermanang Maureen and Hermanang Monica Perique.
minsan pati eksperyensya ko dyan sa Kasureco 3 ata 2,000 tabo. Nagbayad ako kasudma, kulang pa si uli kan si Kaira. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Masupog lugod ki Ma'am An Rochi, tayo pang pinakasuyuan ko magbayad. Dahil ko nagriparo ko yakan uli. Ata kita mabayad man sa Water District. Pag hiling ako sa Water District, kulang si Sukli. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Ay, ano na tayo. Oy, congratulations sa mga nanggana sa Agma. May mga pa-premyo da baga na yung Kasureco 3. Ay, inda tayo baga. Baka ipapa-premyo nindo, babawion man sana sa mga member consumers, tamahagad pa kamong 20 pesos na kung baga sa tabang sa management nindo para makatipong kamo ning kwarta para may magastos kamo sa mga gastusan nindo pagpa-repair kung ano pang mga activities. Ay, ano na tayo, din na daw kamo magparpa-premyo kung nahagadon man sana nindo ang mga gastusan nindo sa mga member consumers nindo. Ay, ano na tayo, garo kita pigigiri sa sadiritang mantika o taba. Ay, Diyos ko po. Ni man na Engineer Wilfredo Boksit man na iniyo. Haloy-haloy ka na digdiyo sa Kasureco 3, makalamang plano magbalik sa National Electrification Administration. Pabiluan naman daw ang mga engineer digdiyo sa Kasureco 3 na mga taga Rinconada, taga Iriga na yun naman na mag-manage kan management kan Kasureco 3. Laro pa ini yung pigagastusan paniyo kan Kasureco 3. Dapat sa emo dumang ka na magserbi sa sa National Electrification Administration, magbalik ka na duman. Nagaroon ng management mong ini puro pasakit ang ginigibo sa mga member consumers nindo. Yan man mga nagturugot na magjuro joint venture man ang dating Iriga City Water District sa Prime Water. Sa kayan mga nagturugot man dyan sa Nabuha na magkaigwang joint venture sa tubig Pilipinas para maging tubig na buhaw ilingana nagkaka-relitsi-litsi na lugod. At palpak na ang serbisyo, papasahan pa ang mga customer ninda ng 12% value added tax sa bayaran ninda bulan-bulan. Kastigo baga ang pigigibo sa toya. Dahil kamo kayo nakakamalis sa mga tugang. Kung magparaaramin sa mga ini, pero baga kita entirong rinaralado na, ano na tayo, Diyos ko. Apodan taman daw ang atensyon ni Congresswoman Josal Portono kung pwede, sawayon man yung Kasureco 3, sawayon man ini yung ining tubig na buha, tas sinaway na nga ni Mayor Per, o ini man digdiyo sa Iriga, ano lamang, Mayor Madel, sawayaman daw ini yung Kasureco 3. Taday na nindo na saway na magkaigwang joint venture ang Prime Water sa dating Iriga City Water District, kaya ilinga. Tanagdakula lugod ang pigbabayaran kada bulan kan mga member consumers dyan sa Prime Water kan syudad kan Iriga. Taday ka mo nagsaway ka yan Dahil lamang ka mo nagkuruntra na ito palang lalo kitang magkakadaragdagan sa bayaran ta sa kada bulan. Ay, Diyos ko, inda tayo. Kaya, kung mapili daw kita ng mga opisyal di gobyerno, kung mapili kita ngonya na eleksyon, piliun ta daw ito talagang sincero ang pagserbi sa mga tao, lalo na sa mga nagtitios na pamilya, dahil kita ilugmok sa mga kastigo, saka sa patong-patong na pigbabayaran ta. Dapat may pagmalasakit sa tuya na dahil kita magulpi sa bayaran. Dahil kita madagdagan ng mga bayaran, bulan-bulan, arog sa tubig, kuryente. Takon may pagmalasakit po sa to ang mga pigbuburuto ta, ipigluluklok ta sa pwesto. Pagmati, kumasaraway ang mga ini, dahil ka mo, ta panahon ng pandemic, dahil ka mo kaya ang tabaka. Lalong magulpi-lugod sa bayaran ang samoy ang mga member consumer, ang mga tao, kawawa naman. Pero hain, may gineribo ka mo, mayo mong baga. Nagiging kawawang-kawawa lang po ang mga tao.
Kaya po kung mapili tabi ka mo nin mga mailuluklok sa pwesto, piliun na nindo ito talagang may tunay na pagmalasakit, may pagmakulog, may pagrumdum, may sinsirong pagtrabaho sa publiko, talagang public servant ang sa tuyang piliun. Itong bakong politiko na may mga personal na interest, may mga vested interest lang. Saka ang politikong ginigibo lang ng mga hanap buhay ang paglaog sa politika, dahil yan burutuhan na. Para sa kuya po, kung igwaman dapat baguhon sa revised, kung dapat man igwang baguhon o halion or siguro dahil natugutan ka na COMELEC, kung igwaman na dapat na ayuson sa Omnibus Election Code, ini yung mga substitution na ini, na ang mga politikong nagpapara karawat-kawat sana, nagaro na basketball, na ang kawat sa basketball mas marepenta igwang substitution. Pero sana sa politika, sa eleksyon, sa COMELEC, dahil naman hindi tugutan ini mga politikong sige ang substitution ay naapod. Nagpail nga si araw kani, tapos riribayan ka na araw kaning politiko. Pangit baga? Garo kita nagkakarawat basketball eh. Iba po ang eleksyon. Para sa kuya, ang eleksyon, pagpili nin sarong public servant. Bakong mapili kita para sa amuta, para sa bosta, na iyo ang sinasambata. Napakabaliktad po. Ngunya na panahon nin eleksyon, tayo ang bus nila. Yan po ang ilagta sa kukutita. Kita ang among ninda. Dahil kita ang mataong mandato sa inda. Mga aplikantita lang sinda sa hanap buhay sa trabaho nindang ina-applyan para kuno magserbi sa publiko, para kuno maging public servant. Kaya diyan na kita magpili ng talagang totoong public servant. Bakong itong pag nailihir na, iyo na ang garo amo, iyo na ang boss, nagaro tatangadon, nagsakit ng kaulayon, nagsakit ng maranihan, minsan palibot pa ng mga alalay, na ang mga alalay minsan garo na mga tiger look, naabo lamang padotaanan sa indang mga among na mga politiko. Dawa sa langaw gayo, abo nindang matugdo na nin langaw. Ay, por Diyos por Santo, mga tao lang po kita para riyo kitang iminundag. Nahuruba sa ibabaw kang kinaban. Pero pag yaon na sa pwesto, garo baga itong naaati na sa mga alabado. Garo baga itong masakit mo ng kaulayon. Por Diyos por Santo, ngunya na mga eleksyon, mahiling mo na naman nito ang mga ugali kan mga politiko abang bubuot. Pagrayaw na sa politika, sa nakaposisyon na, mahiling na naman nito ang mga tunay na mga ugali, pati mga kulor. Ay, kulor, ugali ba yan? Minsan may mga politiko na dahil mo basta-basta makaulay, napaka-very important person. Mas gusto ko daw itong politiko na dawa sa mo masawatan pag tinino mo, titino ka man, pag kinaulay mo, kakaulayon ka man. Bako itong mga politiko nakakabuisit, mga tugang, na marani ka pa lang sa sarong politiko, babagatong ka na kan mga bodyguard. Ano nga yan? Sige nga kaulayan mo. Hindi nga pwedeng kaulayan basta-basta. May appointment ka nga kung anoan. Pangit baga. Kaya minsan nagraya na niya akong talingahon eh. Ang ibang mga mga una mo, mga tiger look man ang mga mga alalay kan politiko. Minsan kaya, ang alalay kan politiko, asin iba pang mga suportadores, asin iba pang mga sop-sop, sip-sip sa politiko, grabe ang mga papel sa indang mga busing. Sabi ko nga ni, kita ang mga bus ninda. Sindan dapat na surugoon ta. Bakong kita ang gibo nindang mga atsoy. Ay, ano na tayo. Bueno, mga tugang, mahanap mo daw na kita pa dito. Ngarig di kita mahi blood. Mahanap mo daw kita. Iralaw ko man daw ining ibang hanap mo digdi. Alat daw. Bago dyan, padi digdingon ako. Tailaw ko daw ini yung ibang mga hanap mo ito digdi. Iyo baga, ano pa di? Minsan, ang ibang mga politiko, dahil mo basta-basta makaulay dahil kan binabagat ka mo kan mga alalay, nakatugdon lang nga sa kadamulag man yung litsi man niya ini, ang paglaom nga, garo naman niya, damulag siya.
Buisit! Ang naaraman ko po na naantisika siya sa aki ko. Grabe po si hadit ko para hindi ako. Yaon po sa kuna si aki ko. Tapos natumba. Tapos si kaldero yaon sa tungod kang kuna. Mainit po baga si bugaw. Tapos laog si payo niya duman sa kaldero. Si dalawagon niya, piyong ang duwa niyang mata. Tapos grabe ang lapnos ang lawagon niya. Pati ang payo, grabe ang bugaw. Sinubukan ko talaga sa alagang andaya kung talagang totoo. May ID na ako dyan. Pagkakaaram ko nga ni, araw gani yung may na-hospital, kung madali. Ayaw man akong nakuha. Pagkaaga, nag-offer baga nga kuya ang kapuwerte. Nawanda nga dyan sa tapat lang kani yung hospital. Dumanin mo nga. Paghapon na, may duwa na nga ning nagduman sa kuya na ali. Lumidadari o yung ang tabang ngayon ni Ilri, ni Congressman. Sabi ko, salamat. Sabi ko, bakla, pasalamat yun na kay Ilri. Nakatabang siya sa kuya. Kaya, salamat Congressman Ilri Villaforte, Mig Villaforte, sa sayong muntungan na si Luigi. Salamat po sa sayong dong tinaw sa kuya na tabang na 10,000 po. Kulang pong bagay na nakakuyan po sa kuyang aki. Salamat po maray sa indo. Maraming salamat po sa gabos na nagkarapang sa aki ko. Lalong-lalo na po kay Nix Villaferte, kay Alday Villaferte at Sir Luigi. Dahil po sa indo na rahay po si aki ko. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, pero issue yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical,
the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ayuda ang suporta na hinahalat nindo hali po sa probinsya, yaon na po. Gabos sa indo, bawat estudyante makakareceive po ng 5,000 pesos in educational assistance. Nakula pong oportunidad para sa kuya dahil sa araw po kaning programa. Nabisto ko po ang sa iya pong tugang, kasing gwapito niya. Si Sir Luigi na sana po ipadagos niya po ang napunan sa iyong tugang araw po kan educational assistance. Papa ko po, sarap pong siman, ngunyan po kaya, day pa po siya nakakasakay, kaya medyo hirap po kami ngunyan na pandemic. Salamat maray po kay Sir Luigi sa opportunity na tigtao niya po sa kuya. Ang masasabi ko po, day ko po sasayangon ang opportunity na tinao mo, maadal po akong tultol. Alam ko sa hoben na edad, ako mismo, pagpasok ko pa lang po, marami pong nagsasabi, bata pa yan, hoben pa yan, dahil niya kaya. Ako, ginamit ko po yan bilang fuel sa aking mission, sa aking drive na ako sa isip ko, kahit sinasabi nila, dahil ko kaya, aram ko, kaya ko yan. Pagasenso kan banwaan ang sa indang gigiyahan pamayo kan sa tung banwaan asin lider kan sanggunian siyaan mayor ta migay ibas ko ibigay ibas ko dagosan progreso asin ang pagasenso kita sigurado ibigay ibas ko dagosan progreso asin ang pag-asenso kita sigurado Inonoy ibas ko maray na konseho tutol na liderato dalan sa pag-asenso Inonoy ibas ko sinag na konseho harani sa tao dalan sa pag-asenso ngayon migay ibas ko hulaan nag-asenso sa tuyang ipadagos maray na liderato Sinonoy ibas ko bilang sa tung vice mayor ang sa tuyang konseho ang irarani sa tao migay ibas ko ang sa tung mayor Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor Dagos ang asenso Idagosan progreso asin pag-asenso kan bula ibas ko dagosan progreso migay ibas ko ang sa tuyang mayor digi sa bula maray na konseho nonoy ibas ko siya ang vice mayor para sa tao dagosan progreso migay ibas ko ang sa tuyang mayor digi sa bula maray na konseho nonoy ibas ko
ko siya ang Vice Mayor. Para sa tao, ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Probado ang serbisyo, nahiling ang nasenso, sa tuyang ipadagos. Mega Ibasko sa bula, ipadagos ang serbisyo. Nonoy Ibasko, Vice Mayor sa tuninong na konseho. Mega Ibasko sa bula, probado na ang serbisyo. Nonoy Ibasko, Vice Mayor, ang tultul na liderato. Mega Ibasko sa bula, ipadagos ang serbisyo. Nonoy Ibasko, Vice Mayor sa tuninong na konseho. Mega Ibasko sa bula, probado na ang serbisyo. Nonoy Ibasko, Vice Mayor, ang tultul na liderato. Probado ang serbisyo, nangiling ang nasenso, sa tuyang ipadagos si Mayor Migay Ibas. Dagos ang progreso, Migay Ibasko ang sa tuyang mayor. Digdi sa bula maray na konseho, Nonoy Ibasko siya ang Vice Mayor. Para sa tao, Migay Ibasko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Nonoy Ibasko, maray na konseho, tuntun na liderato, dalan sa pag-asenso, dagos ang serbisyo. Mga tugang sa mga kandidato dyan na malaog sa public servant, open po kami sa RPNDCKI kansendo mga political jingle. Basta, ang pagirumdum ta lang, kung ma-play kita kan political jingle nindo, sumayo pang iboto. Pwede yan pag campaign period, i-play ta na sa mga igwanang butuhan kamo. Ano po? Garo, pagirumdum ta lang yan. Digdi kita sa commercial radio station na totoo. RPNDCKI po. Tama ako, Pading Cha, o mali? Tama, sabi ni Pading Cha. O basta ang pagpili ta, tasinda mga aplikanting mga kandidato sa Satuya, dahil pa nga sinda dapat sabihin na kandidato, aspirant pa lang sinda for public servant. Bakong mga amo, bakong mga boss, ha? Tandaan ta yan. Kita na among ninda. Takita, sabi kung kwalipikado ang sarong aplikanting aspirante sa iba-ibang posisyon, kung kwalipikado sa kata okayhan, di ba? Pero kung iniiling-iling tan ang kwalifikasyon is agaro masarabit kita, lalo na sa pagkandidatong maaspira na presidente. Dapat itong may dunong man, kwalipikado man, may maray man na edukasyon. Takon magkaigwang international debate sa mga manlaylain ng mga presidente ka nasyon, ay tibaad magagad pa ng interpreter or taga-dikta, taga-ing-ing na nakakabwisit po sa sarong elected official, lalo na dyan sa Senado. Nakakabwisit, minsan dahil ako nagdadalang kan mga legislative or Senate inquiry or query. Kasi ka nakailing na ilihidong senador, igwapang nag-i-interpretar na abogado. Ganito nga ya, boss, sabihin mo. Di ba? Sige man dangog ang senador hanggang sa maplatikaman. Kaya dapat kitang mga nagre-revisar kan sa indang mga kwalifikasyones na nag-a-apply sa tuya kan mga manlailain na posisyon na sa indang dadalaganan. Kaliskisan tang maray ang sa indang pagkatao. Ano yan pagkatao ka yan? Kwalipikado daw yan? Makadiyos daw yan, mabuot daw yan, religyoso daw yan, pastidyo yan, or abosiro yan, or anong pagkatao ka yan. Ta nag-a-apply sa posisyon na maging legislador, abogado man lamang yan, may background man lamang yan sa law. Kung local chief executive, ano man lamang ang tinapusan ka yan, kaya daw kayan magmaneer ng sarong LGU, dapat arog po kayan ang sa tuyang pagpili. Mga kandidato ngayong konsyal, or board member, or congressman, dapat aramon ta. Kung nababagay sinda sa ina-applyan nindang posisyon, trabaho sa satuyang mga elektorado. Kita man ng mga elektorado, mamulat na kita sa tamang pagpili. Bakong itong nataan lang kita ng 5 kilong bagas, tatibaad inagi kita sa regalong sardinas. Butuan ta na, ay di kita madara sa mga arog po kaya na style.
Bahad masubrian kita ng 1,500. Dawa ba ko man kwalipikado, ibubuto ta na. Tapos mabarasol kita bandang uri. Ay inda tayo, Diyos ko. May nag-text sa to, Sir Joey, an si Mayora M, nagluluwas na private servant, bako public servant. Tahabo nga ni, magpagibo nin public hospital as iniskwilahan. Pero, ginamit sa naan posisyon na mayor, pabor sa pribado, kaya dapat dai na iboton ni si Mayora. Ay iyo Ali po yan sa 0920142930. Sabi ko na nga ni, dapat tang ina-applyan public servant kamo ng mga maaspirar, makarandidato na naman na nagfile na kan COC, pag campaign periods, kandidato na kamo, sabi kang Comelec. Dapat po itong kapakanan kan mga tao, sa indong isipon ba kung kapakanan kan sa indong mga sadiri. Malipot na marinig sa laukan. Saka itong mga politikong ang lamag-lamag sa naman, makalaog sa makatukaw tang harigigwang monthly salary sa kabenepisyo. Ay, detan daw yan iburuto. Sige, balbali. Yan, Sir Joey. Siguro itong tinitimot na dyan sa tubig na buwa. Saka sa kasuray ko, ining sa prime time na puro baga pasakit ang nangyayari sa mga customer ninda, member consumers ninda. Ali man sa 0909460612-134. Salamat sa mga nag-react. Duman man po sa mga may nag-text digdiyo sa mga na balikbayan ng mga OFW tali sa ibang nasyon sa Metro Manila, naka-quarantine ang mga 14 days pero dahil manaasikaso kang OWA na mapakakaning toltol, minsan puro na sana noodles ang pigtataong pagkakan. Ano na tayo? Ano ang gobyerno? May kwarta o mayo na? Ano ang pundo kang OWA? Uda na o agko pa? Ano yan tadaing gayo na asikaso man ang mga pagkakan sa quarantine facility? Kana mga OFW ta, kawawa naman sinda. Sa kaaloy da ang magluwas ang sa indang mga swab test result. Saro na da dyan si Ma'am Lilibet Pinat. Ano yung pali? Lilibet Pinat? Agom yan ni Pading Marco. Yun ang problema baga daan ninda sa Manila, sa quarantine facility. Sa Manila gayo do. Sabi, yan ang barbarita ko. Kaya dapat asikasuhan man kan OWA. Sundoon, iyatod sa probinsya ninda. Asikasuhan sa mga quarantine facility kung naka-hotel man sinda. Pakakanon. Yan ang obligasyon kang gobyerno. Asikasuhunan mga tao. Ini yung mainit bagang pigo-urlayan ko niyan. Hindi ang Supreme Student Council, State Chance Publication, alumni ng CBSWA Pili, CBSWA o CBSWay, nagpahayag ng pagtutol kaugnay ng pagpapalit ng pangalan ng universidad. May akda ng House Bill number 10170 na si Kong Ilray. Nagpaliwanag. Mariing tinutulan ng Supreme Student Council ng Central Bicol State University of Agriculture or CBSWay, pili ang inahing House Bill 10170 ni 2nd District Representative Ilray Villaferte kaugnay sa pagpapalit ng pangalan ng naturang universidad. Sa inilabas ng pahayag ng CBSWay Pili Supreme Student Council sa kanilang official Facebook page, bagamat kinikilala nila ang naging ambag ng namayapang dating gobernador ng Camarines Sur na si Luis Robredo Villaferte sa goal and vision ng paaralan para sa pag-produce ng quality graduates kung saan mas nakilala pa ang universidad or ang
universidad nationally and globally sa larangan ng agriculture, ay hindi nila ito rason para baguhin ang pangalan ng kanilang eskwelahan. Imbes itinoon na lang ni Anya ang atensyon sa tunay na problema ng mga mag-aaral, lalo na ngayong may pandemya. Wala rin anyang naging konsultasyon mula sa mga mag-aaral ng universidad. Ganito rin ang pananaw ng nagkakaisang CBSW State sa Publication Alumni. Para naman sa nagsusulong ng naturang panukala na si Kong El Rey, ang pagpapalit ng pangalan ng CBSW sa The Governor Luis Robredo Villaferte University of Agriculture ay hindi na lang dahil sa ama niya ito, kundi bilang pagbibigay pugay sa naging kontribusyon ni LRB para maging university ang CBSW noong ito pa ay kongresista sa 3rd and 4th Congress. Ayon pa sa mambabatas, ang lupang kinatitirikan ng naturang institusyon ay pag-aari ng provincial government at inaayos noong panahon ni LRB nang ito pa ay gobernador ng lalawigan. Siguro may mga karahayan man digding plano si Congressman El Rey Villaferte, baka mas lalo pang magsikat kung maribayan ang pangalan kan CBSW, baka madagdagan palalo ang pundo kan eskwelahan na ini, mga korse, saka kung ano pang mga benepisyo, baka may ano man. Tas sa ibang aning region, may ipinangaran man na university school sa mga Marcos, o di pwede man magadigdi sa to. Ano man ang problema kayan, kundi tamay nagkukontra, baka iba na lang kuta na kung El Rey ang congressman na magpasar ka na dyan sa Congress, bako ka na. Tangarig bakong dema tuyawan na garo spon, ano nga pa dyan pa ni? Self-serving. Para bakong self-serving ang offer. Dapat iba na lang na congressman lugod ang magpasar ka ni dyan sa Kongreso. Bako na si Kong El Rey. Pero maray man po ang katuyan ni Kong El Rey. Taday man yan ipapasar kung mayong maray na kaluluwasan. Kundi may mga nag-o-opener, o di magribay na lang po, bako na ikaan magpasar ka ni dyan sa Congress, ibang kongresista na. O mga tugang pagtaas daakan presyo kan produktong petrolyo at iba pang pangunahing pangangailangan, pinuna sa Consumer Welfare Month. Consumer Welfare Month ang buwan ng Oktobre. Nakaangkla ito sa Presidential Proclamation No. 1098 noong September 26, 1997. Subalit ayon sa Committee on Consumer Protection, walang dapat na ipagdiwang dahil sa mataas na presyo ng produktong petrolyo at iba pang pangunahing bilihin. Dahil kaya tatao magsakripisyo ang gobyerno Lalo na ining 12% value added tax na ipinapatong sa mga customer kan mga nagbabakal po ng gasolina dahil malamang pinababa. Ayon kay Naga City Customer Protection Committee Chairman Joe Perez, ang customer welfare ay para sa satisfaction ang mga namimili o mamimili nakapaloob dito sa protektahan ang karapatan ng bawat mamimili at napakalaman dito ang kanilang kaligtasan. Subalit, anya ang kailangang ipagdiwang ngayon? Patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing pangangailangan nito. Ito ngang linggo, tumaas ng 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 50 centavos kada litro ng gasolina, diesel at kerosene. Nabanggit din nito ang naisabatas na Comprehensive Tax Reform Program o kilalang Tax Reform for Acceleration and Inclusion, TREN Law, na anya ay nasa package 1 pa lang. Dapat kan mga congressman, as in senador na nagpasar kaning TREN Law ini, tuktukan na sa buto dahil na iburuto tayo ni ang mga nagpapasakit sa abaga kan mga namamanwa ang Pilipino. Dahil na daw yan hindi iburutong mga yan. Ang pigpaparaisip para sa kapakanan ninda. Dahil malamang isipon ang kapakanan kan mga tao, kung baga kakastiguhon ninda o dae. Kaya ang mga nagpapasar ning batas na kinakastigo ang mga tao,
puro dagdag sa paasanon sa mga gastusan bayadan. Uy, dahil na daw yan iburuto mga tugang, tasaro pa yan mga sobrang dudunong. Kaya minsan, saya na daw kita maduman. Magkuha kita ng maluya-luya ang dunong na politiko, baka man kita lalong magruro. Kung makakuha man kitang sobrang dunong na mga politiko, iyo manggiraray, mayo na kitang mapadumanan. Ruro manggiraray kita. Ay, Diyos ko tayo, digdi sa ibabaw kang kinaban. Tawanan mo na lang ang iyong problema. May kanta ba kayan? Ano pa di? Tawanan mo ang iyong problema. Hoy, si Imelda Papinda, kandidatong gobernador, ano yun eh? Baka pagparakantahan kita kan sarong linggong pag-ibig. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo ay magkita. O yan mga butante, Vice Governor Papin, dahil na madadara mo yan sa Oro Arana. Dahil na madadara sa patapik-tapik. Yan ang nahihiling ko. Dahil na lamang madadara sa mga rorlambing. Dahil na madadara sa mga paboro baili, paara-abrasa, gutom ang mga tao ngunyan. Dapat ngunyan, masuportaran man lamang nin mga pagkakan. Ako saludo ako kay aspirant Vice Governor Sal Portono Jr. Naging mensahe niya kananaw sindang food assistance. Mga pagkakan sa mga transport sector dyan sa Nabuha. Orgulyo niyang pinapahayag na ang pinapanaw nindang mga pagkakan sa lado kan transport sector hali sa bulsa. Ninda. Kan sa iyang kongreswoman na ina, Josel Portono, Congressman Sal Portono, bakong hali sa kwarta kan gobyerno. O yan ang maorag na kandidato na nagkakandidato ang iginagastos bakong hali sa kaban kan na gobyerno kundi hali mismo sa savings kan sa indang pamilya. Ano po, iyo baga? At least pwede mong ipagmalaki. Bangaro kan ibang politiko man na sige man ang taram na nananaong, tabang. Tapos papaluwason, nalida sa araw ka ni araw kaya. Saka maray na baga magplati kasi Sal Portono Jr. Training na training kan sa iyang papa, no? Sal Portono Jr. saka Congresswoman Josal. Yung pag-uran-uran na guwan na naman mga nagbabang lugar ha. Mag-ingat po kita sa mga leptospirosis sa mga baha dahil magparatampisaw. Kung mga may open wound ka mo sa mga bitis o tiil ninyo, ingat ka mo magparatarampisaw ka mo sa mga tubig baha, tabaka may mga igit yan ka na kino, makasturan pa ka mong leptospirosis ha. Or suspect na mga tugang na suspitsado sa halawig na taon na nagtago huli sa panlulupig sa sarong misis o sa sarong babae arestado sa Awas Albay. Matapos ang sobra sa 6 na taon na pagtago-tago sa autoridad, natawa naman ng hustisya ang sarong misis na linupigan ka na akusado ka na kaaging taon 2016 sa Banwaan Kanawas. Saro na naman ang matarayumpong manhunt operation ginibo po ka na sa tuya man ng mga autoridad dyan, ano? Congrats sa mga kapupulisan na dyan. Dapat ining mga rapist na ini pagdadadakop, ipatuklaw tulo sa kubra ang sendang ikinabuhay. O kung dai man, pag ikinulong na sa karsil, padukutan ng mga hurubang mga model na mga huruba sa kabugtakan ng telebisyon na ang pelikula puro bold.
Tangarig marungaw. Pag narungaw na daron sa mental, ano? Dahil sa iyang ginibong panlulugos, ano? Pambira daw kayo mga, ano tayo, mga paralugos pa daw. Oy, duwang celebrity sa Camarinesor, kandidato sa maabot na eleksyon. Mga broadcaster, kadakol baga nagkarandidato. Si Rene Orellosa, kandidato sa May Siroma, Purkagawad. Si Bert Balbuena, broadcaster ini, punong barangay sa La Purisima, kandidatong vice mayor sa Nabuha, Garumagana, ano. Isa pa, Jeep Pasubilyo kayo, si Paul Manaog, kandidatong board member dyan sa 3rd District na Camarines Sur. Dakol man ang mga broadcaster, si Edwin Lara, kandidato man na vice mayor kayo dito o mayor. Si Hil Villarreal, kandidato man na konsyal sa Goa. Kadakol marami. Baka si Rapi Competente nagkandidato pa. Sa mga celebrities man po, digdi sa Camarines Sur, duwang celebrities sa Camarines Sur, kandidato sa maabot na 2022. Arog ni Anjo Iliana, nagkandidatong congressman sa 4 distrito. Kung mapakaray ka sa iyang pangangampanya, saka kung matinao man ini, may maray na resultan sa iyang pagkandidato. Pero kung madilin siya sa naman, or mapasikat sa naman, aagi yun sa popularity. Yan mga popular ngunyan, dahil naman basta nagana, kung dahil nagagastos. Kaya gumastos ka man, tabangan mo man dyan ang mga nagugutom mong mga hahagadan mo nin na tabang dyan sa partido area. Yan. Si Papin, ano man ang naitong tabang kan eh, na nauman lamang ining pagkakan sa mga TOs, mga biktima nin COVID-19 pandemic sa Laugang Camarines Sur. Baka dahil man, dahil na pwede mga karakantang isang linggong pag-ibig Vice Governor, Papin, ano, lalo nang makandidato ka man na Governor. Arugon mo si Luigi, na 136 barangays, linibot ni Luigi, may daradarang programa, may daradarang bagas, pagkakan kwartang ipinapanaw sa naghahagad tabang sa mga nangangaipo. Pero linawon ta po, ang sabi ka ni iba, halida sa LGU, sa pili, sa Kapitolyo, ang ginagastos, dahil po, siyempre sa mga savings man kan sa iyang pamilya, savings niya, savings ni Brad Gub niya, saka ni Papa niyang kung Ilre, iyo man at tinatao sa iyang tabang. Ta napapalaban siyang governor, saka so savings niya man, iyo man ang ipinapanao niya. Kaya ini man mga nagkakandidatong ini, ano man ang ipinapanao ka ni. Miski nga ni sa pangipon ni Papin, baka bilang lang sa mga moro ang napangipunan sa Camarines Sur. Ha? Kaya kung mapirili kita itong mga politikong talagang maservis sa to, bakong itong mapailing lang sa tuya digdiyo sa Camarines Sur kung gusto. Kung nabo, yaon sa Manila. O bira man kay mailing digdi sa Papin sa Camarines Sur. Kaya po, ang pagpili po nin mga makarandidato ayusun tama ng mga botante. Dahil kita madara sa mga kung ano-ano na sana. Ha? Sa iba pang mga impormasyon, mga tugang, pwede, ano, mayo na kitang hanap buhay dyan, pwede? Mayo naman, ano, okay. Dyan sa Banwaan kan Bula, good morning, nagaantabay, nagawatching an LGU Bula, yaon si Mayor Migay Ibasco, si aspirant Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr., magabat ang line-up dyan kan Migay Ibasco Team 1 Bula, ano, garulan slide dyan ang resulta. Dahil maray ang mga programa ni Mayor Migay. Dakol na tabangan, namakon mong lampas ang gatos na pamilya. Udang maistaran sa Bula. So daga ni Mayor na pagkasadiri niya, ipinanao. Taig sarang gatos sa square meters, yung mga taong mayong maistarano. Igwa na mga pigi-restaran ng sariling lote. Tinauna ni Mayor, araw kaya ng serbisyong maurag. Nagtatabang talaga sa tao. Si mga linya kan tubig, inayos niya na, kaya may mga inom mo ng tubig dyan ang mga taga-Bula. Ang mga tinampo, pinag-kokongkreto na. Kaya ang malaban sa iya, ano man ang pwedeng igargalyita mang kanininuno di sina. Puro sa naman baga ni pagkontra.
sa mga nagiging mayor dyan, lalo na kay Mayor Miguel Ibasco. Puro man na pakaraot, dahil man napapatunayan sa korte na talagang si Mayor Ibasco nagigibo ng kabulastugan. Puro sa naman paninirang panraraot, ang sabi ni Mayor Miguel. Sa saeya ni Nunong Disina. O ang mga linyada pati nindang kagawa dyan, mga dekalidad. Kaya kompletos Ricardos man, lalo na si Municipal Secretary Greg Pontanal, mga kandidatong konsyal na iling man nindo na talagang grabe ang sa iyang tabang dyan sa mga taga-Bula, sa energization, sa tourism, sa programa sa turismo, saka sa programa sa agrikultura. Maorag yan na aspiranting konsyal nindo dyan. Nagserbi ng ABC President kayo dyan o punong barangay? Dyan sa Partikan Bula, Camarines Sur. Saka ang mga bodyguard ni Mayor Miguel abang bubuot. Ako daw, iguaman mga politiko na ang mga bodyguard abang bubuot, abang gagalang. Saludo po ako dyan. Suya lang ako sa ibang bodyguard na mga Tiger Look, saka haros ipangalad ang sa indang mga among na politiko. Sabi ko na nga ni, kitaan among kan mga politikong ini. Kaya dahil dapat kita matakot sa mga ini. Sindaan matakot sa to, tapag dahil ta sinda ibuto, tapos sinda, daog sinda. Pero dyan sa Bula, ang mga alalay, bodyguard ni Mayor Miguel Ibasco, abang bubuot mga tugang, ako na kayo na makakasabi. Pareho man kan mga bodyguard, alalay ni Mayor Jeff Vicenio, kan baaw, abang bubuot man, mga magagalang. Maglaw ka dyan sa opisina ni Mayor Jeff, saka ni Mayor Miguel, parehasan mga alalay kayan, mga bodyguard, sir, upo kayo. Coffee po, anong gusto nyo po? Coke, soft drinks, coffee, upo kayo, sir. May ano po kami dito, may newspaper, gusto nyo magbasa muna. Waro kayo ng mga may candy dito. Garupig aapamado kang maray, garupig tatatong ka pamilya, kaya magayon ang araw ka ni mga alalay kan mga politiko, garo training kan sa indang mga mayor, Igwama na mga ibang alalay kan mga mayor, nakakabuisit, lalo na dyan sa parte kan Bato Camarines Sur, lalo na si Mayor Frank Bernaldez. Pag may kaulayan, dahil kayan palalagon ang bisita niya, lalo na ang media. Tapos, ang ibang mga alalay, minsan itinatago pa si Mayor Frank Bernaldez, ay hindi lang. Baka sa maabot na eleksyon, tibaad, pasok kamangon siya sa laban ni Junjun Surilla. Kung dadaw ko ni Junjun Surilla sa paninintabo. Diyan kayo sa Bato, mapirak ni si Mayor Frank Bernaldez. Ang campaign manager pati, si former Mayor Iti Bernaldez, mapirakon. Kaya nga niya ako, ang tagilid sa naman dyan sa laban si Junjun Surilla, ta kulang ang paninintabo. Kaya gana na naman dyan si Mayor Frank Bernaldez, sa Bato. Daog sa kwarta si Junjun Surilla. Yan ang sabi kan mga feedback na nakakaabot sa tuya. Oy, ang kandidato niya pala dyan na duwa, si Pungpong na Ramos, malupit daen iyo. Talagang matinabang daen Matinabang man daen Sa kaigwa dyan na kandidato si Mayor na mayamanon, retired US Navy Chief. Hubin pa man pati, pero retired na as US Navy Chief. Dollar, ang pigkita kayo sa Amerika. Kaya, nagpuli lang dyan sa Bato para magkandidatong konsyal. Si Bugs na Rimpula. Kadakol ang negosyo pala ini. May hotel, may restaurant, may asala ng mga barbecue, manok, litsunan, restaurant, tarpulinan, kung ano-ano pa. Kundi yan lang, kung mayamanon man, tapos may gakod ang pirak, tapos kuyong man ang palad, pupulpugon man, para bumuka lang, ay dahil magana kung maurag man lang sa pangako. Kaya dapat ang politiko, may isang salita. Yan sa naman ang dapat yan. Dapat sa kandidato, may isang salita. Kung puro buladas, puro hausyaw, puro kahambugan, ay anggot kayo ng mga botante. Pero ilingon ko daw, kung iniman bug sa rimpulang iniyo, man ini, talagang ang ina-applyan ka ni public servant.
di ba? Gusto sa naman kani maggalaog na sa magpabisto na sa politika ta baka mag-aspirar mayor ano. Sa Banwaan kan Bato Camarines Sur. Maski ang mga bodyguard alalay ni Mayor Persimbulan, masabi ko man abang bubuot, abang rarahe man kan mga ugali, lalo na si Bator, Biloro, si Injuk, si Kim. Medyo surusaplado sa naman dyan. Medyo kung sa baroknitan, medyo garo suplado dyan si Marvin na orbita. Medyo yun sa naman ang surusapla dito. Pero joker, yan lang ang karayan mga si Marvin. Pag nakaulay mo man siya, sige siya nakamungirit na dawa. Kaya good morning ki Bator Biloro, ki Injok, ki Kim, and ki Marvin Orbita. Ang mga bodyguard piloto ni Mayor Persimbulan dyan sa Nabua Camarines Sur, mga nagwawatching. Sa mga lechoner barati yung ko daw, tabak. Sa mga nakatutok sa radyo, sa mga transistor radio nindo, sa mga Facebook live palayogan ta ka morning good morning. Sisa itong mga nag-watching pa. Si Hermanang Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus also watching. And si Hermanang Monica Perique also watching. Mr. Van der Geisen of Limassol, Cyprus also watching. Thank you so much, sir. God bless you always. Stay safe and healthy. Diyan sa Bula, mga tugang, ang totoo lang kayan, ano man ang pwedeng igaragalyita kan sa iyang kalaban na si Nono Dicina na puro man kontrabaga sa administrasyon ni Mayor Migay. Pero kung nahapoton mo man si Nono Dicina, ano ang sa imong naitabang sa mga tao, sa mga taga-Bula? Na puro ka man kontra sa alkalde na mayo mo man napapatunayan. Dapat arogon mo ang kandidatura ang plataforma de gobyerno ni aspirant councilor Greg Puntanal. Si Puntanal po, maapil. Kasi artistahan din daw. Guwapito. Panduwa si Puntanal, may sarong tataramon, may words of honor. Iyan ang dapat sa mga politiko. Si Puntanal, dahil nagpapara aksaya. Basta may maitatabang, may nagdulok sa iyang nangangaipong tabang tulos. Yan ang training sa iyo ni Mayor Migay Ibasco. Para yung gayo kan ma-aspiran na Vice Mayor na si Nonoy Ibasco Jr. Kan Bula. Si Puntanal pati, sobrang bango. Kan sarong aldaw, nag-ulay kami. Maamuton pala niya ako ni si Konsyal. Kaya niya ako si Konsyal Puntanal. Sobrang bango na, sobrang bango pa ang pangalan sa tao. Kasi Secretary to the Mayor, very bright. Napagkamalan ko nga ning abogado, ito pala, sobrad niyang abogado, siyaon sa Napolcom na direktor. Pero ito, straight talaga to. Aboto kan pasaway na pulis. O yan. Kaya sabi kan mga kadaragahan, si Puntanal, si Greg Puntanal daw ngaya Kuya Joey, masarap ihag. Yan. Dahil si Kagawad Puntanal ay masipag. Pero si Mayor Migay Ibasco mga tugang, igwag nahiling ako dyan na bus na pano-pano nin mga programa ninda ni kansa indang grupo kan Team 1 na Bula. Iyan bus na yun, pano-pano yan yung programa na dadarahon para sa Indo. Ipagpapadagos ni Mayor Migay an sa iyang mga pinuna na mga project. So iba tapos na, completed na. So iba ipinagpapadagos pa. Asin ngunya na 2022, dudublion pa ang serbisyo, dudublion pa ang tabang sendo. Kaya may nahiling akong napasadaan akong biyaheng Ibasco bus na malibot po sa mga barangay sa Bula. Daradara ang sendang plataforma de gobyerno. Kan Team Migay Nonoy encapsulated in one word, heroes sa madaling sabi. Kung baga sa Tagalog, bayani or hero sa English, ano po. Pero ang heroes na ini mga tugang, may mga kahulugan po ini. Dahil iyon ang top 6 priorities
kan team migay Nonoy team. O, ang number 1, honorable and respectable Sangguniang Bayan to foster strong and united Sangguniang Bayan for tremendous result. Diba? Kasi sabi ko na nga ni, ang vice mayor niya, si Nonoy Ibasco, sakaan sa iya mga councilor, kumpletos rekados. Matitibay, di kalidad. O, number 2, education. Establish municipal educational financial assistance to produce more graduates in the community. Gusto ni Mayor Migay, gabos na pamilya dyan may professional. Kaya mas lalong paigtingon, pakakarayon ang sendang programa sa edukasyon. Road and infrastructure development, road to farm roads, building facilities to every barangays, and also flood control project para di ka mo dyan binabaha na tasaro sa basin area ang bula. Papakarayon niya po ang mga flood control project dyan. Mga slope protection, dapat ining mga farm to market road nindo dyan. Loy-loy na pong kinokompleto yan ni Mayor. Madali nang maubos, masiminto ang mga tinampo sa bula. Ani kaapat, opportunities. Agriculture to ensure a stable and dependable source of food. Health sector, excellent health program and facilities. Youth development programs empowering the future. Business sector, business friendly. LG Youth is fair development. Number 5, environmental and natural resources development and maintain. The environment promoting Bula as the next designation to be. Serve and protect the public interest, dedication, honesty, and integrity to advance the cause of everyone. Heroes, Bayang Ibasco, Team Asenso, Team 1 Bula, Vice Mayor Nonoy kita. Action agad sa inyo, Team 1 Kamsor. Gatikot, Sarita, dakol resulta, dakol pakitabang. 2x2 sa 22. Good morning sa opisina ni Mayor Mika Ibasco, kay Kagawad, aspirant Kagawad Greg Fontanal, nagawatsing sa mga staff, magagayon, mga gwapito dyan na staff, kan Mayor's Office. Siring man kay Manoy Carlos Fontanal, and administrative officer. Good morning po sa inyo dyan. Saka sa mga pinsanta, mga sadiring tao ko dyan sa Bula, mga Habana family, mga sadiring tao ko ang lolo ko po. More than 20 years nag-mayor sa Bula, si former mayor Moises Habana. So kaya pinapalayogan ko ang mga taga-Bula ning good morning. Luay-luay na po akong mapaaram sa programa. Bago ako magpaaram sa programa, ilaw ko giraray po an jingle ni Mayor Migay Ibasco. Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan Mayor ta, Migay Ibasco, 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 Ibasco. Ibigay Ibasco, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Ibigay Ibasco, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inonoy Ibasco, maray na konseho, tutul na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy Ibasco, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon Migay Ibasco, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Si Nonoy Ibasco, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay Ibasco, ang sa tung mayor, Nonoy Ibasco sa tuyang vice mayor. Dagos ang asenso.
Bueno mga tugang, mapaaram naman po ako sa programa sa ngarang kasakuyang mga partner. Bueno mga tugang, mapaaram naman po ako sa programa sa ngarang kasakuyang mga yaon digdi si babati naman po sa Moya ni Agom na ngayon ay wedding anniversary mi. Ganda po ng sounds ninyo sa pag-good vibes po. Love it po. Thank you po Kuya Joe. Love you po brother. Oy, happy wedding anniversary sa Indon Ibayaw, Erning, Mau. More wedding anniversary. Stay sweet and love each other. Hello kay Maroa Yacero, kay hermanang Maroa Yacero of Japan, Tel Mendoza, sa kong pamangkin na magayong Kay Imelda Tumon, Lilibet Pinat, Milandro Oliva, Melanie Mendoza, James Andro Midroso, Rolando Midroso, Mary Hector Tan Yuri, George Rodriguez, Socorro Yuloyo, and also Elisa Mora Losarita, Rosali Paz Corativo, also watching. Thank you so much, Sendo po. Ang greetings sa halik Manang Monica. And also to ano ini? Lilibit Pinat, also watching. Wala pa talaga, kagigising ko lang, antok pa nga. Pero garo natawa na nadasintang breakfast. Ano po? Kana nag-aasikaso senda sa quarantine facility. Okay, Marayman, ano po. Si Erlinda Albano Guevara, also watching. Thank you po, ma'am. From Ramon Gomez Valenzuela, also watching. BBM. Ang kahulugan niya sa BBM, babaeng Bicolana, ang susunod na upo sa Malacanang. Ay, okay ha. Sige. Si Hermanang Melanie also watching. Sabi ni Hermanang Melanie Mendoza, good morning my brother Joe. Thank you so much for watching, Hermana. Stay with your gorgeous face and humble. Thank you. Salamat po, Kansendo Pagantaba.